Talofa lava, apa au o le tala le lei mo oi. E le uma le alofa o le tua. O le tua, o le alofa lava ia. E le muta, e le whaatua o ia lona alofa. E ui lava, e whitaia i pēa i tātou malu i tau o le tātou savalinga, ma a tātou fuafuanga. E vi ia pēa lona suafu mamalu, na te leo tu la fuai o e maa. A whai o le alofa o se langona e whaalangolango i ngai o inga, ma o inga whaalia o se isi tangata. Po o se langona e lem whai o na e pūlea, se manu e le whetalai e su, o la upolo inga le nei. Ia o tau whealofani e peo na au alofa atu ia te o tau. O lona winga, o le alofa o se filifilinga e te whaia, e a mataina i lau whina ngalo. Na whetalai e su, i alolo whātu i e waita mai a te o tau. I angalele atu i e ino mai a te o tau. Ia whaamanu ia atu i e whetu mai a te o tau. Ia tatalo fo'i mo e wangaleanga mai a te o tau. Ma o mea uma ua ia poloai mai ai e te whaia. O ia lava lea. O lea avatu ia te oele alofa tu noa e whai. I se whai poiponga. E te tau na tina ele alofa pe a uma o na whai poipo. O le manatu o le laulangi, a o le i whai poipo. O le alofa wha au o le tuina nau o le tino, ma le tuina nau o mata. A e tau mwhai alofa i se tasi e le whaatua o ia e peo na alofa ke riso i a te oi. E te maua le oli ma le whaamali e ina. O la Yesu, o la upolo inga le nei, ia o tau whealofani. Pei ona o alofa atu i a te o tau. Ia whaia mea uma i le alofa wha le tua, e le aiso na tua oi, e loto wha maangalo ma wha angalo. E le fuaina i ni mea au mai, pe toi wha afu i mai. Ai fua lava i lunga o le finangalo alofa mai, o le tupu sili i le langi. Manuia le nei aso i whi au mga luenga, ma aua ne ingalo lau te talo, ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi, e pei ona whaia i le langi. Ona o ke riso Yesu, ameni. Manuia, whaiva, ma lawa singa o le nei aso.